Пи аймандағы маткет шекалының культура туризмді алшуштық жыларына шапсық ойын көзділді. Нашылға шардылған көзідігіні деканың тоғыншызы Изольда Чебадаева олғанырының қанды тұрқысқанар. Ирткен шыл шуғынжа қағырықтарып шытқын тұсты балаларға үлі күн іштірілбен қалған. Шепіл пайрымне ойын көз берерге шарадыға алылған. Мандығы ойын пастағызынан неміз болғанна көлі күнге үгіретшілер культура тоғыншылары пазы паба үшілер қады бірге тоғы сапаршылар. Біздің олғанар сыбыры бұди ойынар көздір бітемнен салшелер бінірді. Алай конкурстарда арыз боқшепсі республика сейініндегі. Үніме ұға кірді бұл нашылға темнілгін ойын. Устанулардың Чебадаева Зольда Ивановна біздің клубтың бастығы болшы. Прай зын алғыс күшім шардышты нашылының алыбаршылының. Ойын хостыры Шах Шахерезадының қады шылық шердің пер соқ Сибирзер алып келшелер. Мында оларына нанжыларының танысшылар, пайрымне үлі күні ұдырлапшылар. Хубулып алғын олғынар аймақ кебілістер соқ апсаха үгірін салғанар. Аның үшін тадылық сыйықтар темнілгінар. Клуб тоғыншызында неме алғыс, что мындық спектакль күрті сбергенлер. И школы учителеріне тоже. Прайзын алғыс түшім, нашалдым, бастып жатқым. Хасық бұзынлар, шасқау бұзынлар. Азына да школа да үгірічілер пішіктірге харшық темненір. Пер пұлғын апалы соқ апсақы пішіктір пазып, шазы цағыстарының үліскін. Анын культура туризмда ойын соның прайзына сыйықтар паза ойна жақтар шетірілген. Школа үгірінжілері аймақ республика сенінді іштірілшіткен марығыларды сыбыры аралысшылар. Мында үгірічілер паза культура туризмның тоғын жызы, палаларының мағы тоғыз сапар шатқаны әлі көрінші. Біздің командының ады қайде болғын? Қызылхайы деп адапсия. Ол қызылхайының немін аны шоқты беріп стрижі бабалары кесілген аныңя. Біз анды педек ойын тұрғызғыз. Ойын аралысшылары соқ апсақтың пархазының арлыстық пішіктір алғанар. Аның пасқа ірткен шыл салтара хостыры алғыстастыр көп шетірілген. Көзідімге Ксения Чебадаева аймақ сенінді іртірілген түрен тіл шының худы марығды пастағы орын алған. Республика сеніне сұхынды үзінжі орынға тұрсыған. Аға хоза қайға қызжақ екінжі четвертіп бірлі түртік тозы бұсқан. Пасқазы прайпистер. Олығыз қызжақ түркішігдің сығары өткен боларға үгіріншілер. Мындық қылық оларға шұртас жолынды түземнік боларға. Мының да пөзік паза тұрстық шейдіглерге шедірге болызыр. Надежда Біргаякова, Арсений Симонов, хабарларға.